Tere tulemast saatesse Loomine 21. sajandil. Mina olen teie saatejuht Karl Boom, Loomise tõendite muuseumi direktor ja asutaja Glenrose'is, Texas. Mul on väga hea meel, et te vaatate tänast saadet, sest ma tahan jagada mõningat infot, mis võib teid üllatada. Ma tahaksin teie peret valgustada. Võib-olla te tahaksite oma sõbrale helistada ja teatada, et saade on käimas. Sajand on vahetunud. Me oleme astunud uude aastatuhandesse. See on valgustatud inimene. Praegune põlvekond mõistab seda, mis ümberingi toimub. Ajakiri Scientific America avaldas hiljuti hämmastava artikli, milles autor väitis, inimese meel on nii terav ja täpne, et me automaatselt ilma teadlikult arvestamata analüüsime olukorda, tajume probleeme, töötame välja lahendused ja tegevuskava, kõike seda ilma teadvustamata, et me midagi analüüsime. All without the conscious mind being aware that we were analyzing anything. Inimene on valgustatud isiksus. On loomulik, et me esitame küsimusi elu alguse kohta nagu, kuidas tekis planeet Maa? Kuidas me siia saime? Kui ma pean loenguid kogu maailmas, siis meenub, et inimesed esitavad tavaliselt 4 küsimust. Ja kui te vaatate seda saadet, ka teie esitate neid nelja küsimust. See on automaatne. Need on geneetiliselt mõistusesse programmeeritud. Need 4 küsimust on, kes ma olen, kust ma tulin ja kuidas ma siia sain, mis on mu elu eesmärk siin ja kuhu ma lähen peale seda. Nendele 4 suurele elu küsimusele vastamine valdab meid kõiki. On ainult 2 alternatiivi. Kas me tulime siia, kas planeet Maa on loomise tulemus? Nagu teoloogid on sajandeid seletanud ja piibli tõendid on algusest väitnud, alguses lõi Jumal taeva ja Maa. Maa oli tühi ja paljas ja pimedus oli sügavuse peal ja Jumala vaim hõljus vette kohal. Ja Jumal ütles, saagu valgus ja valgus sai. Ja Jumal nägi, et valgus oli hea ja Jumal lahutas valguse pimedusest. Ja Jumal nimetas valguse päevaks ja pimeduseda nimetas ööks. Siis sai õhtu ja sai hommik esimene päev. Kas meie olemasolu on looja särav au tulemus ja universumi materialiseerumise kiirgus tema enda teadvusest? Või me oleme teadvusetu universumi, aja, juhuse, looduslike tingimuste, sekularismi või evolutsiooni tulemus? Teiselt poolt. Kas me oleme evolutsiooni tulemus? Kas me saame seletada olemasolevate eluvormide müriaadi, alates suurest tapjavaalast kuni pleisosauruste ja delfiinideni, ilusate troopiliste kaladeni, suurte dinosaurusteni, kaelkirjakuteni, tiigriteni, elevantideni ja imeliste tähtedeni Jumala suurepärase loomingu taustal? Kas me oleme looduslike tingimuste tulemus? Või see kõik on kujundatud? Me räägime suurtest dinosaurustest ja ma olen nende olemasolust teadlik. Kui ma vaatan iga päev seda konkreetset mudelit loomise tõendite muuseumist, olen ma teadlik faktist, et see on parim Tyrannosauruse Rexi koopia. Maailmatasemel kunstnikul Robert Summersil kulus tema silmade käsitsi valmistamiseks rohkem kui 2 nädalat. Ta on minu isiklik sõber ja üks meie muuseumi kaastöölisi. Buddy Davis tegi originaalset tööd ning Robert Summers koos oma pojaga panid selle kokku ja see on väga elu lähedane. Dinosaurused on meie jaoks väga elavad. Nad on maa peal elanud. Mõned teadlaste arvates elavad nende järglased praegugi. Kui me hindame käsitlusi kogu kosmose, eluvormide ja planeet Maa kohta, siis kas me tekkisime looduslike tingimuste tulemusena elutute materiaalsete jõudude jagunemisel, mis leidsid oma olemasolu inimese teadvuses, nagu arvas Charles Darwin? Või me oleme loomise tulemus?
Pärast 35 aastast sellealast uurimistööd ma avaldasin hiljuti raamatu, mille pealkiri on Miks inimesed usuvad evolutsiooni? Vaatamata kõikidele tõenditele. See on nii. See võib meid paljusid üllatada, aga teadlased on mõistnud, et evolutsiooni poolt universumi ja eluvormide tekitamise võimalus on sisuliselt null. The universe and living systems is essentially nil. Did you get that? Kas te saite aru? Ajakiri New Scientist Periodical avaldas hiljuti artikli, milles väidetakse, et paljud juhtivad intellektuaalid ja teadlased on evolutsiooni hüljanud. Neil ei ole religioosset tagapõhja. Nad on täiesti sekulaarse teaduse tagapõhjaga. Nad leiavad, et evolutsiooni seletamismehhanism on ebaveenev. Nad ei saa isegi kujutleda, kuidas see sai toimuda. Juhtivad suurte kraadidega teadlased hülgavad evolutsiooni. Üks neist väitis hiljuti, et kuigi meid on valgustatud, olles mõistnud toimuvat evolutsiooni võimalust, ometi pommitatakse meid igalt poolt, püüdes veenda, et evolutsioon leidis aset. Meil on terve ajupestud põlvkond oletajaid, et evolutsioon leidis aset. See teadlane ütles, ma peaks minema üle palju ausamale ametile, nagu on kasutatud autode äri. See näitab segadust nende seas, kes järgivad evolutsiooniteooriat. Ma tulin täna stuudiosse ja ma mõtlesin, et te võiksite hinnata fakti, et evolutsiooniteooria väljendub geoloogilises jadas. Aga seda geoloogilist jada, mida me kõik oleme harjunud nägema, on sisuliselt pakutud meile tuntud süsteemide kosmoloogilise ja bioloogilise arengu moodsaks tõlgendamiseks. Seda mõtteviisi illustreeritakse geoloogilise jadana, alates suurest paugust, siis mateeria koondumisest Orioni tähtkujus, nii 4,6 miljardit aastat tagasi, mille läbi tekkis päikesesüsteem, siis umbes 3,5 miljardit aastat tagasi hakkasid arenema eluvormid, nagu seda olid varajased bakterid, siis umbes 600 miljonit aastat tagasi hakkasid arenema ookeaniputukad trilobiidid ja siis arenesid pikka aja jooksul progressiivselt teised vormid, kuni lõpuks hakkas inimene teadvustama oma olemasolu. Tõlgendus on selline, et universum on mõistnud oma kaootilist olemasolu inimese foobial kannatava kaootilise teadvuse kaudu. See käsitlus on dokumenteeritud veidi enne minu poolt mainitud raamatus, mille ma hiljuti avaldasin. Ma tahan, et te teaksite, et need teoreetikud tunnustavad samuti, et kui me tekkisime evolutsiooni teel, siis ei ole mingit lootust tulevikuks. Vastavalt evolutsionistide sekulaarsele mõtteviisile leiab aset üks kolmest. Kui universumis on piisavalt pimedat mateeriat, siis ta kukub iseenesest kokku ja universum sureb purunedes. Vastavalt sellele teooriale algas kõik plahvatusest ja kõik leiaka suures plahvatuses oma lõpu. Või kui universumis ei ole piisavalt mateeriat, mis põhjustab viimaks selle kokkuvarisemise iseenesest, siis tähekehad liiguvad üha edasi üksteisest kaugemale ning universum leiab oma lõppu suures tardumises. Kuna entroopia seadus on jõus, korrastatus üha väheneb ja kui just suurt kokkuvarisemist ei tule, mida me kindlasti näeme meie universumi lõppedes, ning kui ka suurt tardumist ei tule tähekehade ja korrastatud süsteemide liikumise tõttu ühe edasi kosmosesse ja sellest tingitud energia kaotuse tõttu, siis ainuke alternatiiv on, et kõik jääb sisuliselt samaks, ei laiene ega tõmbu kokku.
Aga kuna me kaotame energiat, siis me lõpetame suure tühjaks jooksmisega. Evolutsiooniline mõtteviis ei anna mitte mingisugust tuleviku lootust. Ma tahan, et te seda mõistaksite. Evolutsiooniline mõtteviis kujutab ette plahvatust, mille läbi me tekkisime. Aga ma tahan, et te teaksite, et kosmoloogid tunnistavad, et füüsika teadus ei suuda seda seletada. Ma mainisin hetk tagasi tabelit, mis on kosmoloogide ette kujutus suurest paugust, mis tutvustab 4 otsest universumi läbistavat jõudu, galaktikate, kvasarite ja nii edasi lõpliku materialiseerumist. Ja lõpuks universumit oma praeguses semikaootilises vormis, kuid planeet Maa on väga eriline. Vastavad sellele teooriale muutub kaootiline universum enese teadlikuks. See teadvustab oma olemasolu inimese kaootilises foobial kannatavas meeles. Kõike seda esitetakse teadusliku mõtte pähe. Ma tsiteerin oma raamatus juhtivaid teadlasi, kes tunnistavad, et see saaks kosmoloogilises füüsikas toimuda, peab minema imelike füüsikaseaduste juurde, mida täna ei eksisteeri. Need on printsiibid, mida universaalses füüsikas ei eksisteeri. Ja nii peaks esile tooma veidreid mehhanisme, seletamaks selle toimumise võimalust. See ei ole enam teadus. Me üritame teada saada tõde. Paljud teist on kirjutanud, et te hindate seda laade siin esitatud infot. Mõned teist ei ole veel kirjutanud, siis kirjutage Valerile ja Katriinale ning öelge neile, et te hindate seda infot, mida nende televisioonikanal esitab. Kirjutage aadressil Life TV, postkast 24-52, Tallinn 13-602, Eesti. Nad tahaksid teist midagi kuulda. Evolutsioon vaatamata kõikidele tõenditele. See on korrektne. Juhtivad teadlased on juba tunnistanud, et saada universumi füüsika tööle suure paugu kosmoloogia läbi, peab minema veidra füüsika juurde, mis on tõestamata ja ei ole tõendeid, et on kunagi eksisteerinud. See on eksisteerinud vaid nende meeltes, kes oletavad, et evolutsioon leidis aset ja nad püüavad kunstlikult luua mingit mehhanismi, seletamaks, kuidas see kõik võis toimuda. See on loogika vastane. Näiteks avaldas Dr. Michael Vihey Laigi ülikoolist hiljuti raamatu pealkirjaga Darwini must kast. Dr. Michael Vihey illustreeris raamatu printsiibi hiirelõksuga. Põhimõte oli selles, et eluvormid, konkreetselt siis rakud ja organid on nii keerulised, et sel kõigel on lõpmatu hulk infot ja kogu süsteem peab olema samaaegselt omal kohal, või mitte miski sellest ei hakka tööle. Ta illustreeris seda hiirelõksu näitel. Ka mina võtsin endaga täna hiirelõksu kaasa. Olen kindel, et te tunnete seda väikest mehanismi. Siin on alus, riiv, vedru, hoob ja siin on päästik. Kaunilt kujundatud riiv, hoob, päästik, vedru ja alus. Kui nad paiknevad eraldi, siis see ei püüa hiiri, see ei tööta. Te võite kõik need osad saada täiuslikku suhtesse peale ühe ja juba see ei tööta. Et mehanism hakkaks tööle, peavad kõik osad samaaegselt paigas olema. See on väga lihtsustatud, kuid väga efektiivne analüüs. Võrdleme seda raku ehitusega. Elusraku läbilõige on uskumatu asi, kus te näete kõiki mehanisme seesmiselt paigas, seesmiselt sõltuvad ja koos toimivad olevat. Kui te eemaldate neist ühe, siis see lihtsalt ei tööta.
Ühes elus rakkus asub üle 100 erinevas asetuses oleva 60 000 spetsiifilist valku. Ja võimalus, et see sai toimuda juhuslike protsesside tagajärjel või oleks toiminud evolutsioonilise stsenaariumi järgi, on üks võimalus 10 astmes 4,476,298. See ületab kujutlusvõime piiri, kuid see on teaduslik arvutus. Teiste sõnadega, võimalused toimus loomine on 4,478,296 ühe vastu. Loomine on vastus. Evolutsiooni uskumine on oma meele petmine, vaatamata kõikidele tõenditele ja ümberlükkamistele. On palju näiteid, mis tõestavad, et geoloogiline jada ei toimi. Nagu inimese poolt valmistatud esekriidi ajastu kivimis, mis moodustus dinosauruste ajal, näitab, et kogu geoloogiline jada on fabritseeritud. Miks usuvad head inimesed selliste tõendite olemasolu juures halba teadust? Selle raamatu viimases 10. peatükis, ma olen selle info, ma tsiteerisin juhtivaid teadlasi ja näitasin geoloogilise jada võimatust ning et ajafaktor räägib noore maa poolt ning et elu algust ei saa seletada evolutsioonilise protsessiga. Keegi teadlane tunnistas, me ei saa isegi kujutada, kuidas see sai toimuda, isegi mitte tõestada, et see sai toimuda looduslike protsesside tagajärjel. Kui tõendid on täiesti evolutsiooni vastu ja nad on vapustavad, siis miks head inimesed usuvad halba teadust ja hoiavad evolutsiooniteooriast kinni? Selleks on 6 põhjust. Ma tahan need teile teatavaks teha. Number 1. Ebainformeeritus vaatamata evolutsiooniteooria vastastele tõenditele. Meie põlvkonna paljud inimesed on ära propageeritud või ajupestud ja nad usuvad seda, sest ajalehed ja vastavad meediaväljaanded esitavad evolutsiooni faktina. Kuigi seda pole kunagi teaduslikult tõestatud. Ja paljud inimesed usuvadki, et evolutsioon on fakt. Ülikoolide lõpukursustel tutvustatakse teid probleemidega, mida evolutsioon ei saa lahendada. Samal ajal kui teie meelid töödeldakse, teid ei tutvustata evolutsiooni probleemidega ja sellega, et kõik tõendid on evolutsiooni vastu. Number 1. Siis on ebainformeeritus, vaatamata evolutsiooni vastu olevatele tõenditele. Teine põhjus, miks head inimesed usuvad halva teadust ja pooldavad evolutsiooni, on sageli see, et nad tahavad paista endile või omataolistele intellektuaalsetena. Tahetakse ennast kujutada intellektuaalsete inimestena ja seepärast nad võtavad omaks evolutsioonilise mõtteviisi. Nad peavad tõesti ignoreerima silmnähtavat ja kasutama oma kujutlusvõimet ses suhtes, mida ei saa tõestada. Aga te võite olla geniaalselt võimekas, leidmaks enda või oma taoliste jaoks vastuseid. Siis te olete küllalt intellektuaalne. Ma esitan teile küsimuse. Kui intellektuaalsus ignoreerib fakte ja pooldab mitte olemas olevat, kas see on intelligentne lähenemine? See on teine põhjus, miks paljud head inimesed usuvad halba teadust. Kolmas põhjus on kaaslaste või juhendajate mõju. Kuigi heade kavatsustega isik võib olla veendunud, et evolutsiooniteooria on tõde, pole see põhjuseks, et sina peaksid sama tegema. Aga me oleme nii mõjutatud omasuguste poolt. Neljas põhjus, miks head inimesed ja teadlased usuvad halva teadust, on reaktsioon piiravate karmide usklike suhtes. Küllalt tihti on nende varases elueas olnud keegi isik, kes peab õigeks piibli suhet loomisse. Aga see isik võib olla noore inimese suhtes liiga karm, nii et too tahab nendest piirangutest vabaneda
Nii võtab see noor omaks uudsed ideed, konkreetselt ideed, mille suhtes ei pea vastutama. Viies põhjus, miks paljud usuvad evolutsiooni on vaba elustiili eelistamine. Paljud evolutsiooniteooria varajased eestvedajad, ka Darwin, tunnistasid oma hilisema seas, et nad pöördusid evolutsiooni ja selle eluvormide tõlgendamise poole, mis on väga komplitseeritud vormid. Kuid need teadlased tunnistasid vanema seas, nagu Thomas Huxley, ja nad hülgasid loomise, kuigi selle kohta oli rohkem tõendeid, siis nad eelistasid vaba elustiili, ebamoraalset eluviisi, mille eest ei pea kellegi eest vastutama. Espoused evolution because the evidence pointed there, but because they preferred a free style, an erotic style that gave account to no one. Ja lõpuks, kuues põhjus, miks head inimesed usuvad halba teadust ja võtavad evolutsiooni teooria omaks, on põgenemine vastutuse eest Jumala eest. Järgmisena ma nimetan midagi, mida te peate teadma. On mentaalne protsess, millest inimmeel läbi läheb. Charles Darwinil tekkis idee, mida paljud teadlased on tunnistanud kõlbmatuks, mille on hüljanud ka paljud evolutsionistid, kes ikka veel pooldavad evolutsiooni, mille puudub protsessi seletusmehhanism. Charles Darwini loodusliku valikumehhanism säilitab liike, kuid see ei tutvusta üldse uusi liike. Aga Charles Darwin leiutas kunstlikult mõtteviisi, mis sobib kogu inimkonnale. See mõtteviis on järgmine. Me kõik kogeme kannatusi. Kõik. Paljud inimesed põlgavad kannatusi, kas endi või teiste omi. Siis tekib kinnine ring. Esmalt tekib nördimus isiku või isikute suhtes, keda me peame selle kannatuse eest vastutavaks. See tekitab automaatselt usaldamatust Jumala vastu, keda peetakse kõige eest vastutatavaks. Kolmandaks siis tutvustatakse faktiga, et me peame ise võtma kontrolli. Me põlgame isikuid, kes on kannatuste eest vastutavad, me ei usalda Jumalat, kes peaks kõige eest vastutama. Me võtame siis kontrolli üle, aga me mõistame ärevaks tegevat kaotuse tunnet, sest me ei saa tegelikult midagi kontrollida. See viib meid valdava hirmu juurde, mis ümbritseb meid kõiges, mis omakorda juhatab tagasi nende põlgamise juurde, keda me teadlikult või alateadlikult selles kannatuses vastutavaks peame. Siis me ei usalda Jumalat, sest peame endid kontrolljäteks. See viib omakorda kaotuse tunde juurde. Tekib hirm, kuna me ei saa kontrollida midagi, mis omakorda eile tekitab foobiaid. Ja tsükkel algab otsast taas otsast peale. Ma tahan, et te oleksite valgustatud põlvkonnana teadlikud inimmõistuses toimuvast. Me eemaldume Jumalaga suhtlemisest, me võtame omaks naturalismi, mis on evolutsiooniteooria vormis. Selle saate alguses ma ütlesin teile, et intelligentne mõistus on teadlik neljast suurest küsimusest. Kes ma olen? Kust ma tulen? Mis on mu eesmärk siin? Kuhu ma lähen, kui kõik siin on möödas? Kui sa oled evolutsiooni protsessi tulemus, siis on sul identiteedi küsimus. Kes sa oled? Sa pole tõesti mõistnud oma suurt tähendust. Teine küsimus või vastus, sul on ebakindel minevik. Me pole täiesti kindlad, kuidas me siia saime. Kui looduslikul evolutsioonilisel teel, siis keegi ei tea, kuidas see toimus. Mis puutub meie praegust eesmärki, siis meil ei ole mõtestatud olevikku, mitte millelgi ei ole mõtet. Ja meil on lootusetu tulevik. Lõpuks ma ütlesin oma raamatus, kui loomine on tõde, ja ütlen, et seda tõestavad kõike hõlmavad tõendid, mis näitavad, et loomine on tõde. See tähendab siis, et teie isik on suure väärtusega. Teid on originaalselt loodud teie looja kuju järgi. Te olete ikka veel niimoodi loodud, mõni rohkem, mõni vähem oma looja moodi.
Teie isik on suure väärtusega. Teil on identiteet. Jumal on loonud teid oma kuju järele füüsilises mõõtmes ja teil on Aadama kaudu võime valitseda ja kontrollida, omades meelevalda kõige siin oleva üle. Ja ühel päeval me valitseme kogu universumile. Ja kolmas küsimus, mis on mu eesmärk? Sinu eksistentsil on mõttekas eesmärk, mis esindab loojat ennast. Ja lõpuks, sul on piiramatu lootusega tulevik. Kui sa tunned Jeesust Kristust isiklikult, kui sa oled keegi, kes on teatud hetkel ära tunnud oma ebatäiuslikkuse, mida me nimetame patuks, Piibel nimetab seda patuks. Kui te olete ära tunnud, et te vajate lunastajat ja olete Jeesuse Kristuse isiklikult vastu võtnud, siis on teil tuleviku lootust. Te saate näha oma loojat. On väga meeldiv olnud teiega täna otse rääkida. Ma tahan teid julgustada uskuma, et evolutsiooni uskumine vastandub kõikidele tõenditele ning loomise tunnistamine ja vastuvõtmine on teaduslikult korrektne ja tõestatav. Is scientifically correct and defendable. Why don't you drop Miks mitte kirjutada Life TV-sse aadressil Life TV, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti, et Valeri ja Katariina teaksid, et te hindate seda laadi saateid. Ma tahan, et te mõistate, et te olete hinnaline. Te olete väärtustatud tema poolt, kes lõi teid oma kuju järele. Ta tahab, et te oleksite tema perekonnas. Ta tahab, et teil oleks mõttekas eesmärk ja ta tahab, et teil oleks piiramatu lootusega tulevik, mis kätkeb tema tundmist, tema nautimist ja teie looja teenimist igavesti. Saade on dubleeritud Life TV stuudios. Me oleme rõõmsad, et te vaatasite meie saadet. Te võite oma kirjad ja vastused saata aadressil, mis on teie ees ekraanil. Life TV, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti. E-mail info@lifetv.ee. Me palume teid toetada rohkesti ja regulaarselt eestikeelsete kristlike programmide tegemist ja levitamist. Teie finantstoetus lubab jätkata saadete tegemist ja suurendab uute eestikeelde tõlgitavate saadete hulka. Me võime koos jõuda veel enamate inimesteni Eestis ja kogu maailmas. Toetage Life TV-d juba täna.